Aithne orlahan Robert McMillen mar hEagarthóir Gaeilge and Irish News, ach tá sníoga gol a drá eile agus a bhlog farsanta haon a bhunú. Robert, ablam faoi robertmcmillen.ie. Well, is tógra de mo chuid chéanna tún agus bí mar tá agur bí me gobar ag an Irish News a tá nuir sin teisinaí agam rudaí simúla anna bula le daoine simúla agus siad le ceáilúr agus golthaigh an rud gur hiilme gur bhíú rud éigean sa bhreis a chur leis an Irish News agus sin fá gur chur mé an blog seo ar bun. Maríon leis an bhlog, Robert, tá tú gríomhach fásta ar híomhanna socialta, Facebook agus a leithéid. An seo an trád ar leat a bhfuil na maithne gol, ar lína? Well, síle mé agus mar an tú fiú ar na colachtaí móra na man Comhrá an BBC agus papaí móra an nuachtain an Guardian agus New York Times mar hampla. Na heiriisiirí tá gobar acu sin tá blaganí acu fásta tá éirid sin le rá acu na féidir le rá an televis nó na nuachtain tá éirid sin scialtaí an bhain sin agus mar hampla ar Facebook don chéadúr nuair chuid mé seacha Facebook don chéadúr tá chola televise a rin carteslum agus dúir sé lom grú siad a Johnny Sry televise in a Joe Higgins an TD páirteach agus é de go Cuba agus go America Haas le coscéimar a sé go bhar a lansan. Sir dúis sin bhí má áhailte an scéal sin a chur ar an Irish News, so cumáile bheith ina hiú social de chuidann sé fásta hiú na hybrid ó fásta. Tá glór bontáistí mar sin leis an bhlog agus a bheith ar lína, ach cé go Jackar sa táise de híomh haon a bhana? Well, amra hílme go méid sin dí busan numra tá sé mar ghlachan sé go mhór ama mar hampla bí me gobar an seo rith le ma héimhéid chum ceol le léirhhasaí a dhéanaar ní bhíonn sin hard go dtí an héine agus cantú an léirhhas a scríú. Aber Jackar. Ach, bhuiine má an soltas, bhí me glúmiar na mala ag Howard Marks agus ag Cathedral Court Arts Festival bhí ar siúil mar sin dá tá go mhór rudí tit amach. Nes bhfuilm be éagsúlacht a bheith ar an blog, bhfuilm go méid an Gaeilge agus an méle, bhfuilm go méid léirhhasnáin, go méid scríomh a chuirsí políteachta, a chuirsí sport, Gearthaí henar tá iadrom a Johnna Comhrá sin agus iad réile tíorhána bhla. Tá go túbhór rudí a dteaglam a dhéanú ar an blog na mé nábalta a dhéanú ar an nuachtain. Agus Robert, a bhfuir tú cuidú ar bí a le checknúil mas mion leat? Well, fuair nó dhéanaí thugalam héin siú mar sin chuir le chéile a tá sé dá orm ghfuilmach ionta teicniúil agam Robbie óg, né tá síhanna deanta í do bhhairní bhaoine agus nóiríní rion agus 6 shoes agus tá sé deanna chun de bhean rialta in nua amhrach School of Ministries atá thuirbh mais tá hiú ag héin robbymcmillen.com. Ach chudí sé lom go mór mar hampla, bhfuilm níos mó úsáid bhain sis Skype mar hampla agus heaglam agla bhí anú le daoine agus iad th lár agus na físeanna sin a chur ar an siúidirlín agus níos mó de sinna dhéanana níos mó físeanna tá agla lom héin ar an siúir an méid NVTV mar sin do bhfuilm níos mó de sinna dhéanana dhéanana níos feiclaí ar a dóis sin. Ma tá duine brí an bhaon sin a gharc ar níos seo ar nuacht fios a cethir. Beidir go mé spéiseach go bualasteach ag robertmcmillen.ie. Cad iad na buach altaine nó na gré altaine is fearr atá le fáil ar an síomh láthair? Well, níl an siúbar an ád le tamil fad mar sin doníal an irid sin ach sílim go bhfuil rudí symbole mar hampla tá Sean Altana ón Irish News on mar hampla cinál greatest hits de chud bei sin rifahhád agus mar hampla aglú le hidí Edno Bryan a dramadúr ar annach mórlaragus le ban eile dar a bhainam Sonny Jacobs a bhfuil scéal thar a bheith simúlaí be me caiintear intrum agus an dúí bhfuil siad a ggóil hon cinn sa féal géalach agus ar éile alína ceirí na hardoglis so mar sin don tá éagsúlacht bórán agus sílam tásúlagum go maithí sé go leor daoine le bheith breanú ar an síl. Tá mai cinse go maithí Robert gur maigad as de chuid deama agus le go muid go ráis ag de bhlagan is? Gur maigad héan thomaid.